Kuma, sasama si Kuma. Ay Kuma, doon tayo. Mga sagingan. Ito bago lang harvest ito. Yung maisan. Dito. May ibon. May git-git na ibon. Yan ibon oh. Ha? May nagkawa kayong mais? Ha? Oh. Dami ibon oh. Adik, habulin mo yung ibon adik. Kuma. Habulin mo. Ya, asa mo yung damang?